Thái mà cang, nó hả, cái na lòng nhà. Lán bảo, cái lăng lán bảo. Có cang mà cả tấp cả sảy cả pứt tai. Khắp cái lăng lai. Ô, tờ ốt này cái mặn cột. Lum mơnứ, nên hỏi này có phải lên tờ bản lum mơnứ. Đang nói lào lai, mình chỉ chọn. Cái sinh. Khăm pay khăm tiêm nè, khăm pay nè, chính lốm tập tiêm nó hết mết đấy, học phắc đấy, học. Nghe thấy không? Au, chắng tong mi có lăng lo, au thôi tấm đấy, thôi tấm đấy nè. Chắc mà. Cang lai khảu mi mạc. Cang lai khảu mi mạc, tam lai khảu mi pen nè. Hả, bạn nhà phán mắc được cứ khăm mắm lem lem, pen pú vậy. Hả, bạn tôi khảu đó. Năm cái lăng. Năm liẻo vai kin nôi rồi, mi sinh nhăng. Ăn chếp lặc lặc, mi chăm lặc, chăm cứ tam, cũng tam pam. Khảu ba tu alo xe lô. Pay pháo cá. Chị biết. Đang nghe. Pay pháo cá, pay lai nhính. Con năm nhăng khảu 30 tu ma máu, khảu 90 tu ma mô, khảu. Ăn này chắn mẹ trên nữa. Tốc chô ca khảu 30 tu ma máu, khảu 90 tu ma mô, ma mô mơ khân tăng đóng kê bô đầu. Ma pau mơ khân tăng đóng cai bô đó na, cốc tô nâng au, khảu pơk nông khảu ma nha qua na. Khảu sa na lông khảu binh nhà từng, tê kê nâng au khảu pơk nông khảu ma, khảu sa nông khảu binh. Khảu 30 tu ma máu, khảu 90 tu ma mô, ma mô khân đóng kê bô đầu, ma pau khân đóng cai bô đầu. Tê kê khảu ma máu tê ma pau, ma máu khân đóng kê pau cang, ma máu khân đóng cai pau nang. Cốc xô khảu đô ma ti pay, chạy lông chạy y kê, khảu đô chạy ti pay. Cốc xô can nâu 30 tu ma máu, 90 tu ma mô. Du đóng kê mi nan, du đóng cang mi cang, cốc xô bẹc cơ khân bưng na thân binh. Chạy lông cang cơ khân bưng nang thân ma, thân nâu ma lông khân châu ba ba ma, khân châu đảy. Mả đao mả máư, mả páo mả máư khửn đong kê li li. Mả páo mơ khửn tê đong cai ngày ngày, su đong kê mì cang. Su đong cai mì na na, na nảy kin nhá ôn păn tha, cang nảy kin nhá la đan păn tạt. Na nảy kin nhá ôn păn tạt sưng ma la, cang nảy kin nhá đan păn tha sưng lai, khai khai khửn pay nẳng ngoi pay ngoi ma la. Máư máư khửn pay nẳng ngoi pay ngoi teo a ngoi ăn, mê ơ mê ơ mê ơ quay âu. Mê ơ khuôn tâu khuôn tơn nau khỏi đón ơ, mê ơ kêu lục eng bô âu, cang ơ kêu lục cảu bô đón. Đón âu mê nan kêu lục eng mả đong lê bô kha na, mê nan kêu lục đi mả đong pang bô đảy a, cai cai bục bình khửn đong kê li li a. Máư máư khửn ti tỉnh bô pay ngày ngày a, khửn pay đón nan bô ư nan ca kêu pay đai a. Bô ư cang a pa ca pan nẳng pay páo, mê nan khửn đong kê pay păm. Mê cang a khửn đong đăm pay dô a, moi khửn lăp sung lếc khảu đang a, moi ong lăp sung khang khảu mưa a, sung lếc khửn đong kê mong vang, sung khang khửn đong cai mong choi a. Cai cai khửn đong kê li li a. Máư máư mơ khửn ti nong a lông ngày ngày. Khửn pay ti au sung lếc ma băn cang, khửn pay nhăng au sung khang ma băn nan. Băn au mê nan ơ khuôn pang, băn au mê cang nẳng khuôn lơ nơ. Băn đảy mê nan ơ tam tam, băn đảy mê cang nẳng tam pet a ti au mê nan ơ. Ốc đong kê li li, nhăng au mê cang ốc ti đong cai ma ngày ngày. Mê nan a du đong kê tan tăn, mê cang du đong cai tan sa sa nan nảy nhăng mì lục eng ơ lục đi a. Lục eng cũng nhăng đi, lục đi cũng nhăng cai a. Lục eng tăng kin nhá ôn lu păng tha, lục cai tăng kin nhá đan lu păng đắt ta ra lu păng ta cai tăn na. Lu păng sa lăng nai đa ta. Ô, nan nảy tan nai cũng bô ma, ma nai cũng bô soi, ma páo ốc đong kê lăng ma ai. Ma páo a ti au mê cang ốc đong cai ma bung. Ma máư nhăng khửn đong kê pay păn păn, ma páo nhăng khửn đong đăm pay ngày ngày. Khửn đong kê tô may, khửn đong cai tô khảu a, tô au may đau ma tam cang a, tô au may lung may đen ma tam na na. Ô, cai cai khửn pay ong khửn kong kong ong tam cang a, khửn nưng lẹt ca sang ô tam au song tam tiêu ẹt bẹc, tô au chẹt bẹc tiêu ẹt tam a. Nan nảy tô au may lung lung đong kê păn păn a, tô au may đen lung đong đăm ngày ngày. Tô au khảu nen khảu cat a, khảu nen ma puk cang ô, khảu cat ma puk nan a. Khảu nen du đong kê mi lai, khảu cat du đong cai, pên khôm ma khảu pay tô đảy song song cắt khói ma. Pay tô đảy ti a cắt khói tô đô khửn đong kê tô tô ma. Tô au tong lượt ma bên cha, tô au tong bạc ma bên nê ma. Tong lượt du đong kê mi lai a, tong bạc du đong cai mi pa. Tô đảy tong cam nếp ti ma, tô đảy ti a nếp ti đong mô đong cốc ma li li a, tô đong ti ngày ngày a. Ti ốc a đong kê ma păn păn, ốc đong đăm li li ơ. A máư ơ, đon may ốc đong kê tam cang, đon may ốc đong mong tam na na. Nhăng au khảu nen ma puk cang, au khảu cat ma puk nan, puk khảu ca tai đơi ca ta, puk đảy ca tai au ti ma, puk đảy ca ta au ti soi, soi lông đong kê ma păn păn, soi lông đong đăm ma ngày ngày ơ. Soi lông ơ, ti au may lung tam lông ngên ta ma li li a. Tam au mê cang lông ti ăn măng ma ngày ngày, lông ngên ta ma tao, lông ngên măng ma có ta, lông ma có tam đô ư đàn kiều sao. Nau cang bô ư cang kiều a nô kiều sao mơ đong lê bô ca, kiều a mơ đong pang bô đảy ơ. Nai cai lông ma ong căm ba khảu ti đao, cơn pưng căm tao khảu ti con a ti con mê nan ơ con ba. Ti đao mê cang nẳng con lợn, đao tham bát đao chăn a đao chăn bát đao sách. Đao đảy a mê nan ơ con ba, đao đảy mê cang nẳng con lợn. Ti au mê nan cơn nẳng ta sa la sách, đao mê cang cơn nẳng măng ta sô. Cơn ba ong nẳng căm ba khảu ti tê, cơn nẳng căm meng khảu tô lơ tô tô au lợn na đảy. Tô au keng na may, tô au lợn mê cang na, tô au pang mê nan na, au đảy lợn mê nan soi tang, au đảy pang mê nan soi cơn. Nhăng au mê nan lông ngên ta ma đao, mê cang lông ngên măng ma khọt, lông ma khọt nan bô, nan kiều sao a đao cang bô, cang kiều Quảng. Đao con nốc đang quay đi đi, đao con cọt con nốc đi phải ngay ngay. Đao phải đao ma đao năm ma đao chăn đao chăn ma đao sạch. Đi ao mê nan lòng nhân ta phải mổ tặc mổ teng, mổ tặc quay cân keng, mổ teng quay cân lắm, bác này mổ đây tặc đây teng. Ê, tặc tàu cân keng, mổ đây teng, mổ cân bắp, bắp mổ phần miệt cha, phần miệt nem, miệt cha quay cân kem, miệt nem quay cân khao. Ở đây bắp đây cha đây nem, bắp đây cha đi ao lăng cân kem, đây nem đi ao lăng cân khao. Đi ao song lăng khao bên cha, nhang ao song bạc khao bên nem. Bên đi cha cân cha kem, bên đây nem cân khao. Ao cân cha đi mà lô tăng cái, ao cân sạc đi cái tăng lô. Lô cái mà bên thôn, cân lô lung cân tôi. Ao mà lông cốc lung bán, ao mà cân tô mà nông son. Nhà mòn tô ti, ao mà khao tu đi đi, khao ti tu nhà lăng ngày ngày. Mà từng cốc tô nhang đóng lâu mê cang, nhang đóng pang mê nà nà. Mà từng cốc tô ti phung lâu mê cang, mà từng cốc pang ti phung pang mê nà nà. Này phải ao tu đóng kê đóng đắp, phải ao tu đóng kê ngắm mai, phải ao tu đóng cái ngắm mai. Mà từng cốc tô tay kê ti phung lâu mê cang, mà từng cốc pang tay đóng ti phung pang lăng mê nà nà. Nà này lăng có ta la ta này lăng có dỗ. Cốc tô phung lâu mê cang pang mê nà nà. Ê, kê can nâu 30 chu mà mau, 90 chu mà mong. Mà mong mà con có mi chân, mà bao mà đình ngân mi mê nà. Mà từng cốc tô tay kê ti khao lâu mê cang, tay lông ti khao pang lơ nàn. Nàn này phải ao tu đóng kê ngắm lai, cang này phải ao tu đóng cái ngắm mà. Mà từng cốc tô lục nam khao cân tăm tay lông, khao cân tăng tay kê, khao cân cốc pháp kê, khao từng mê pháp lông, pháp kê hậu khao đô. Cốc tô cũng khao leo, lông mà kinh bản dịch bản doi, bản dịch bên tường oi, bản doi bên tường meng, pháp kê tô, lông kinh nói phao lai. Tay kê lông kinh lai phao tai, phao ư lục khao văn văn pay ốc mà mi minh, nam quan văn văn pay ốc bình mi têng ơ. Khao mà đóng cân tăm pác cha, đóng cân nà pác bum mà, bum mưng khao cân ti nàng ai, bum mưng khao cân cai nàng tô, bum mưng khao cân pác ca vi, khao cân ti ca tên na tô tên nông bà cha ông ngõ vi đang. Khao cân cốc mi ô ca, khao cân chô mi thầy, cốc mi ô mư bay, chô mi thầy mư con, khao cân song chô du chinh cha. Tai ta du thong hàng, ô hàng du thong bưng, khao mơ cắc cốc khao mi sinh, cắc cốc khao mi mù. Khao cân đại lê mi sinh, đại pang lăng mi mù, mi mù cũng khao ca, mi ba cũng khao thô. Cang ơ hôn nhung ngọc tu thể khao cang, năm kê năm con ngọc tăng mà khao nà nà. Ngọc mà căm chó bốc kinh xa, khân mà căm chó ca ba kinh lâu, kinh lâu lợt cang pang lợt nàn. Lâu này kinh ván dịch ván lòi, ván dịch dịch tướng ngói, ván dòi dòi tướng mê. Khao cân pắc ca vi, khao cân ti ca tên ô tô tên ông bà, ốc mà căm chó bốc kinh xa. Cốc mi ô chô mi thầy, ốc mà căm chó ba kinh lâu. Kinh lâu mi cang pang mi nàn, tăm mơ trăm năm có một ngày, vạn năm có một lần. Ốc mà pên tâu nẳng đư, ốc mà pên lục pên liu ti nẳng tơ. Khao lông tăm chô chung, khao lông tăng khao chô, khao chô pet chung chết chô, ốc chung a chô đi chung cam chô, ết chung nhi chô tô a, ốc mà ti kinh lâu mê cang. Chô nai ốc mà ti kinh pang lơ nàn. Nàn này nàn con bang, cang này cang con lơ na, nàn này pay ao tu nông kê ngắm ha, cang này pay ao tu nông cai ngắm lai, mà từng tu nâng khao lâu mê cang, mà từng tu nhà nâng khao pang lơ nàn, khao mơ từng ngân pi ân nông, ngân hổ lăng ngân nàng. Pi nông tu chay cũng sinh mà, anh em tu xa cũng sinh từng, sinh ao hơn pi mà lông ti khao cang, nai ao hơn hổ hơn nàng lông tang mà kinh lâu lơ nàn. Bưng lăng bưng lai bưng tai cũng sinh mà, bưng ta cũng sinh tôn. Sinh ao bưng lăng kê mà con, nai ao bưng lăng on mà theo. Lông mà nẳng song bốc pên tai, lông mà nẳng song tai pên bưng. Nẳng song cốc kin ai ô, nẳng song ba kin lau, kin lau mê cang pang mê na. Ô a, lom kin noi pao lai, lom kin lai pao tai. Pao ư lục cơn từ nay mi ăn chấp ti than, lục lan mi ăn man ti đáy, từ nay mi ăn khay ti ta, moi ong mi ăn man ti khói ơ. Khao ca mê bu, mê ba, mê bu cũng khao ca, mê ba cũng khao thăng. Mê thinh mê trô chăn sư mê bu ô vi cha la, mê ba ô lăng thinh a bu ơ long ma ti kin lau mê cang. Mê ba long ma ti kin pang lơ na na. Mu ơ kin ban rích ban roi, ban rích rích thương oi. Ban roi roi thương mê ngô mê thinh long câu bác têm chân na. Mê ba long câu ngân tàu trô long ma mê thinh ngô câu ai bê chay, mê ba au câu đảy ma tê. Mê bao câu nây câu mê tên, tê cư lục ưn đảy xin nên mắn đai a câu nây câu mê lung. Moi ong đảy ôn nhung pay na, câu nây câu mê ai. Moi cân đảy kin khay lung ai ơ. Mu ơ chăm năm có một ngày, vạn năm có một năm, vạn này mi lê mi pang mi đai lê cân pang. Mi đai pang cân lô, đai lê cân mê thinh, đai pang cân mê mu, đai lê cân mê mu mi minh, đai pang cân mê thinh mi tê. Từ nay mê thinh lông tu tờ Phú An, mê ba lông tang lăng Phú Hồ. Păn con bốc mưng păn ma ba păn lông ô lục măn tai nhị đang đang nhị thô. 59 pi ăn dơ thang pôn ba ăn văn nã pôn cai. Măn này ba ư lục măn sing păn phay lục măn đảy păn con a. Điêu đắc lục măn ti đảy non, điêu non măn đảy đảy a, bộ păn lắc păn lon, bộ păn lon păn lắc, bộ păn tơ păn tinh a. Mê sing a lông ma mư căm chok na tu, mê ba lông ma mư căm tu na tê ga. Mê thinh mong đảy 10 pi ca, mong đảy 23 pi ưng. Măn này thinh mi đai lê khăn pa kong, thinh mi đai pang khăn pa chưng. Đê này pa chưng khăn mê mu mi minh, pang này pa pang khăn mê thinh mi tê ngơ. Lục ưn chinh ba đảy kin pang mê mu, đảy du pang mê ba la. Mu ơ pa mơ nhà bố ngọc cang nhà vang pa ơ pa mơ cang khăn ngói nong đinh, pay mơ pang mê sing mê sô. Thất pha ra om mê pa đô, pư tay mô ếc ngói lô mê pa leo. Ơ hong mê mi ca, nang hâu nang a mê mi tôn a. Mi lê pơk ba mi sa lăng pơk bok, păn con mê sing mê sô thư mưng khát tưng ba, mê ba khả mưng khát tưng tinh. Măn măn khai lục lông tiêu nên, khai lan lông tiêu sơ, lục tàu lông tiêu nên sang mơ, lục cơn lông tiêu sơ sang cân. Măn măn lục tàu pay tiêu nên bôn thân, nặc lân lông tiêu sơ bôn ba. Măn này đa lê ca bến nải đón khăn, đón pang ca hên vàng đón vĩ ơ. Đón vĩ ma nhập săn, đón khăn ma nhập sạc, cục sổ báo bên này lê đa, con nam và bên này là thôi. Hú ơ thao thao nhằm kin lau lục la, nôn nhung nhằm kin pang lục ơ. Chị Vy ơi, đi coi chứ. Tập bay quá. Bây giờ bà ơi, mi để tân à, bây giờ bà mà. Mi pay lai đảy, pay au bô ma này. Ăn bô ma pá ca giải quyết nỗi buồn. Bà nè. Cả thắp cái năng thắp ăn bô ma pá ca giải quyết nỗi buồn. Pep tải. Cốc sổ sê lê mơ khân năng khâu ai sê pang mơ khân khai khâu khăn. Cốc sổ bê cờ khân bưng nà là thân binh chạy lô khát cơ khân bưng năng tăng mã. Lục nam tí thân mà pay tang, nam pang tí thân cả binh toàn pay lô. Cốc sổ sê lê mơ khân lô, khâu ai sê pang mơ khân khai khâu khăn. Chạy kê sê lê khân khâu khăn tê tai. Chạy lô tê pang khân khâu ai đê tôi. Đệt này đệt bươn ta mà bươn ta, đệt này đệt bươn ta mà ta, đệt này đệt bươn ta mà thân. Đệt này đệt tôi tôi khâu na, đệt tôi tôi khâu lăng. Đệt khâu na na đăm, đệt khâu lăng lăng máy. Đón nông mà đón lô đón tang, đón lô khân khâu khắt ư qua na. Đón tang khân khâu ai ư thái ơ. Đón nông mặn con bồ cắm tây tham thịt bánh mì, đón nông bồ cắm tây bánh mì bánh chai. Mặn mặn đón lô khân khâu khắt tê tai, mặn mặn đón tang khân khâu ai đê chói. khảu đang, mú lông sưng khảu ngai, mú cai khân khảu đăm, mú lông sưng khảu ngai, mú cai khân khảu chô, mú lông khân khảu ngai, mú cai khân khảu mú ơi. Ơ, nă, ơ, peng ti peng mok cũng ton đô, khảu lu moi lu cũng ton neo, ton neo tui kiẻo tui ca, pi nong mi noi khăm ma mạc pay, mạc may em nghe pi lai khăm ma pap, ton neo ca ton ngoi rong đinh, pay mơ păng mê tin mê tô. Pha ra om mê ton đô, cứ thay mô ê chặt cay mô ma moi lu mê ton thôn, mơ ong cũng ton ca, năng ngau năng a cũng ton neo, nhà vô ngọc tang nhà bàn tong thôn ba đầu pay ton tang, ba bàn bờ cũng tang ton đô, ngọc tình cũng ton đô, chô cũng ton neo, ton neo tha mô kê, ton ca pẹ ton xưa, pay cô pay ton tang, hao lăng pay ton đô, ton neo ngơ hong cũng ton ca, năng ngau năng a cũng ton neo, ton neo pẹ bờ ca binh na ton khăn, ton neo pẹ chao cái na bằng đon bê. Lông ơ khân ma ton neo lê khân tang, khân ma ton neo pang khân lô. Lông ơ khân ma phúc chơ sao, lông ơ khân theng đào kê tí ơ. Kẹt mơ tắc vi sung vi sao, kẹt mơ tắc vi tai vi yao. Vi pet cay tơ cay, kẹt mơ vi mô vai tơ láng, kẹt ca vi lô keng, kẹt cay keng lô cay, kẹt mơ vi năm đen, kẹt ca keng năm đào. Vàng bạc mơ tu tê kẹt sao, bơ tao mơ lông tang kẹt vi ơ. Kẹt mơ ma mi an, kẹt mơ san mi an, kẹt mơ thôi khảu ma đen lông, kẹt mơ đen kẹt mơ tê kẹt lô đen bạc mơ đờ sing, đờ sing mơ đờ cô, kẹt ca đen kinh cô năm nai ô, kẹt mơ mạc lăng khảu a, kẹt ca đau a, kẹt cô tai đinh kẹt kinh lăng tai ma, kẹo ca măng may cũng kẹt đô, ca ca mơi lô cũng kẹt đen, kẹt mơ tính ca măng tai, kẹt kinh đăng ca ngon a, ca lúc chớ tai đinh đen. Kẹt mơ tắc păn nang cai ma lô, kẹt ti nang ai, kẹt ca cai nang lô, kẹt mơ tắc ca bi, kẹt mơ ti ca tên, kẹt mơ tô tên nang công ba. Năm thau năm ca, năm thau cũng kẹt ca, năm ca cũng kẹt teo lô, kẹt mơ cốc mi ô, kẹt ca chỗ mi thay, kẹt mơ cốc bác tê, kẹt mơ mi báp lô ma, bác tê tông tông dân ma, kẹt tay mân ti thao, ca bay mân ti thao lô, kẹt mơ tham bác ca, kẹt mơ nạ bác bông mông. Tông chỗ lũ chính trang, tài ta lũ tông hạt, hồ hạt lũ tông mơ ngà, mơ lông tâm chỗ chung, mơ lông tăng tàu chỗ, tàu chỗ kẹt chung kẹt chỗ, học chung ngà chỗ, đi chung tham chỗ, hẹt chung nhị chỗ, hơn chi hẹt nong cũng kẹt đồ, hơn nô hơn nang cũng kẹt đồ, kẹt mơ tui kẹo, tui ta, tui kẹo pi nong nong ma pai, mạc may hẹng nong ma pao. Kẹt mơ đai lê khân lê tinh, kẹt mơ đai pan khân lê mô, kẹt mơ át khân mơi đông đinh, đai mơ măng công tình ba đê. Lứt ba đa óm mê kẹt đô, ư tay mô ê khỏi đô mê kẹt đéo, mơ ong cũng kẹt ta, nang ngau nang a cũng kẹt đô na ba đầu pê đôn ta, ta mang pê đôn đô. Ốc tinh mê kẹt đô, ốc chỗ mê kẹt đéo, kẹt pê khăm ôm sek, kẹt ta pê tông tư đô, ôm sek mơ nơ chư mơ tơ. Kẹt mơ pên pơt ta pên nai đon na khăn na, kẹt khao kai na măng đon đi, kẹt mơ kẹt ta ôm tô nai, kẹt ta kẹt ta mai tô đê tô, kẹt mơ ta pên cốc tì nô na, kẹt mơ ta u mon tì na, kẹt mơ lục bọ bọ bi đa, kẹt ta lục lan nô bi thính. Kẹt mơ ti minh nhớ ti a khăn na, ti minh ta wan kẹt pê chăng, ti khăn ta wan kẹt pê thôn na, kẹt mơ tứt mũ bao, kẹt ta ta mũ điêu a. Kẹt mơ cắt ba ti ti em, ma phúc lầu ên chăng, ma phúc ma nơ nông na, ti a mi ta wa tê kê ti kẹt pê, chăng na mi an na, tông tông ti kẹt hư. Nông ơ khăn ma kẹt lê cũng đa ban, kẹt lan cũng đa thôn, nông ơ khăn tu tê áp sao, tông bao khăn tu nhà a mi, áp mơ ma mi an, quan mi an na, thôi thâu ma tinh lông, khuyên kinh ngân thấy kê a, đường bác mơ đa sinh, ta sinh mơ đa phu a, miền kinh phu năm nai, áp ma mắc lăng tàu a, áp sinh a đau a, miền, áp mơ tay cô ta ninh tay kinh tai ma, kẹo ca mắc may cũng áp đô, ca ca môi đô cũng áp đen, kinh đàn tai a, đàn ca mô na, áp tân ti nàng tai, áp tân tai nàng tu, áp tân păng ca vinh, áp tân ti ca vinh, đô tin nông ba đăm tàu đăm ca đăm tàu, áp ta đăm ca áp đeo ngọc ti cô áp tân, đô mi tay áp đô, áp mơ tông đô đô kinh ca, ta ta đô tông áp, Căn pay đai 20, đai 20 lục bốc bốc, pi cha đai ăn lục lăn. nó ví chưng. Chắng dế kẻ. Iơ pay đai ăn đai sao, đai sao đa vin vin rung đai hăn cũng đa sông. Mà này đai công cũng đa tôn, vì ơ mà ô thân khăn ơ mà ô sa. Thứ này ô sắc mặn tí mặn, ô thân mặn tí eng, mì sư phít sư đăm mà sư phít mà tăng khăn, sư đăm mà tăng vì. Thế kể sa si minh lòng chăn sa si khăn lòng chinh. Vì ơ ốc lô căn du ni, ốc đang quỷ ăn quỷ du phê. Rồi mọi vì mà ngăn chấp tí than, mọi ông mà ăn man tí đây, mọi căn mà ăn khay tí ta, mọi ông mà ăn man tí khói. Au chok au li mà, cắt khẩu song chok. Mắn cà xính. Mà này đây bao lấy bơ chai. Mà này chai đây bao lấy bơ. Mà này cái chai ông cái nả phước sầm đây bao lấy bơ. Chai Thu Phước, chai Khéo Lót. Mà này cái con cái phô mình đi bảo pi ở cái Thu tí đăm cái Khéo tí khẩn đó. Mà này con Thu Phước bác Tàng, con Thu Khao bác Tu. Con Siêu Mu ngắm hả? Chừng đi. Đấy, con em bắt đầu. Đấy, lúc nam đẹp tông chớ bên ngài, nam quan đẹp tông cai bên chớ, bên chớ nam tỷ nai, bên ngài thơ tỷ sinh ngô sinh ngô để nàng lông tỷ mà kinh ngài. Mi ta cần xíu thứ răng. Chấm lẩu lông bay ơi. Nàng ở bên lông cai kinh lẩu, nàng ở lông mà kinh lẩu bố kinh đài. Kinh ngài bố kinh phiếu, mi tức mu bảo tao mu theo. Mi mu theo lăng khao ngài, mi mu cai khao nàng, nàng ở ôn nhung bên phép lông tu tăng lì lì. Mẹ nàng ôn ni bên thơ lông tì mà ngày ngày, nàng ô bên nà linh côn tài tay nàng ở lông mà tô a lăng kinh say. Nàng ơ tổ này lông kinh leo, nàng ơ lông kinh lẩu phê bài. Nàng ơ lông kinh ngài phê phẳng, tô a kinh say này kinh leo, trăm năm có một lần, vạn năm có một ngày. Vạn này mi lẩu khảo ngài, mi ngài khảo từng khảo ơ cần tí ơ nàng ai. Khảo cần cai nàng lũ, nàng ơ lông kinh lẩu ơn trang, nàng ơ lông kinh pang ơ nung. Lông mà mi tức mu bao tao mu theo, mi mu theo khảo ngài, mi mu cai khảo nàng. Bên si a cũng mi đồ, au mạc mà mi pai, mi au mà pai, au mi pau vớ. Pau. Miền mạc quỷ nong không mà là. Mà ti pai, mi pai, au mi pau đấy. Mi sử mạc au mà pai công pai chỗ, tập pi tức khẩu khô, tập pi dô khẩu bông, mới là pau vớ. Khay, mi khay au mà, trắng dính nó mày. Há kỉ ú kỉ mẹ, lông mà kinh lẩu phê phai, kinh ngài phê phẳng, kinh màu, kinh lẩu lục lan, kinh pang lục hơ nó. Mà kinh lục lơn au mà kẹo ca, kinh lục lan au mà tức khẩu khô tô khẩu bông, kinh đâu. Nàng ơ tô lông kinh say, mẹ nàng tô này lông kinh tô nà. Lông mà kẹo ca mạc may mi nói sum mà pai, anh em mi lai sum mà pao lô mà bố sư mà đái, nhang mi tui kẹo lăng mà pai, nhang mi tui mạc lăng mà pao, pao khân tí nàng ai, sinh khân cai nàng lũ, nàng lũ tí khẩu giác, nàng lũ các khẩu thơ. Nàng ơ bên phép lông tu thể kinh ngài, nàng ơ bên sắc lông cai mà kinh lẩu. Lông mà kin cay cô pha say, lông mà kin cay kim pha chơ ngô, nhăng kin tựk mu bao, nhăng kin táo mu thiêu. Mi tặp mi teng mi keng lăng mi lợn, lục vườn bố kin con, lục đàn bố tặc dọn kin thê. Sinh ngao pắc ca vi nai tưng tỉ ca tê, sê na pắc ca vi sinh bên, tù tên nòng ba mưng sinh leo. Sinh ngao đăm kê đăm ón nọ vi cha, tên con tên bố vi sinh ngô đăm ơ tô a pên phép nòng tù tặc pên phai. Đăm kê a đăm ón pên phép nòng cai mà pên bơng a nòng mà mi song chỗ chính cha. Tai ta tù thong a, ngô hang tù thong bơng ngô nòng mà pên thâu tù năng nữ, pên lục pên lù tù năng tàu a. Lông mà ti kin tựk mu bao, lông mà nhăng kin táo mu thiêu a, mi mu thiêu khao ngai, mi mu cai khao đăm. Mi lau khân phê phai a, mi dai khân phê phăng ngô tô a kin say sê na, tô a kin say sop a, song cam kin tô.